Uregera gatoya. Abarasa mwese muze ngaha, n'abatari abarasa muze mubone ihinduka ry'ibintu. Yes, I. Reggae the people, reggae is the way. Reggae in the shop, reggae in the church, everybody likes it. They tried to kill it many years ago. And it is nothing for reggae. Destroying everything for reggae. But somebody said, respect the Rastaman, 'cause he is the only one left in obligation. Nobody can stop reggae, nobody can stop reggae, nobody can stop reggae, 'cause reggae is gone. Nobody can stop reggae, nobody can stop reggae, nobody can stop reggae, 'cause reggae is gone. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody. Igenekerezo rya 21 ukwezi kwa gatandatu umwaka w'2025 hari haramutswe hahimbazwa umunsi mukuru w'umuziki. Ni naho abarasta bose bo mu Burundi bari baramutse bugurura ku mugaragaro aho bagiye gutangura gukorera ibikorwa bitandukanye vyo kwiyungunganya. Iryo shirahamwe ryabo bakaba baryise Rasta in Action Burundi. Icicaro caryo kikaba kiri mu Kanyosha ku rya kane mu Gisyo. Uwusanzwe arongoye iryo shirahamwe, Carlton Batazira Americain, akaba asaba abo bari kumwe gushira imbere urukundo kuko arivyo biranga abarasta. Yakomeje avuga ko muri iryo shirahamwe ibikorwa arivyo bagiye gushira imbere. Akavuga kandi ko ari akaryo keza ku barasta bose mu kwiyungunganya bifashishije imyuga itandukanye bazogenda bigishanya hagati yabo, kuko hazoba harimwo abigisha abandi. Akanavuga ko bazobafasha mu kubigisha indimi zitandukanye nk'icongereza n'izindi. Yarangije atera akamo abarasta bose bo mu Burundi kwitabira iryo shirahamwe. Reka tumwumvirize. Uno munsi mpagaze ngaha ku kijanye n'ibikorwa by'iterambere rirama. Turafise koperative Rasta in Action. Twarahangayitse sana imyaka myinshi twiruka kugira ngo dushobore kubona icicaro aho Rasta nawe ashobora kubwira ijambo, akarivuga bivanye n'ibyo yoba yiyumvira, ko twe twiyumvira byinshi cyane. Aha rero hahurikiye Rasta in Action, ni koperative ihurikiyemo abanyamyuga bose muri rusange. Nta muntu azoba ari muri koperative atamwuga afise. Turifuza gufata imyuga y'abantu, nabo bazoba 10 cyangwa 20, tukayishyira hamwe, tukayibyaza umusaruro, umufuko ukaronka ikiwujamo n'umunwa ukaronka icyo utamenya. Icyo kintu twebwe tuzogishyira imbere. Hanyuma Rasta in Action icyo yoba yemereye abanywanyi bose ku mugaragaro, tuzo igiye kube ibemereye yuko izobanganisha imbere y'amategeko. Tuteza kungana imbere y'amategeko. Icyo kintu mukimenye. Abatoba baraza kwiyandikisha banyaragasi, bataje naho birabaraba. Kandi rasta si gusigura umuntu afise ubusaga. Rasta isigura umuntu w'urukundo, umuntu yiha amahoro akayaha n'abandi, umuntu adashira imbere inda, ashira imbere ibikorwa, aribyo bintu tugiye gushimikiraho kugira ngo twerekane uwo wese ariko arakora ashira imbere inda, ariko arigirira nabi, ariko arigirira nabi no muri sosiyete, kubera wewe ntushobora gutungira abantu biciwe n'inzara bikunda. Namba wowe utungira abantu badafise, umenye ko uzoba uri mu bibazo. Twebwe rero tuje twifuza yuko projet yacu abazoyumva canke abariko barabibona ku isi yose bofasha bwa buryo tutarose bwo gutangurana tukaburonka. Ubona ko imeza igaragara, turakeneye imashini nyabwonko, turabaririmbyi, turakeneye gusohora indirimbo ngaha nyene, tukaronka ivyuma bikwiye vy'umuziki. Hanyuma nagira shimwe nsubire gushimira umuntu yaduhaye ino biro. Ni ukuri musubire mu mukomere amashi. Hanyuma mu kanya gatoyi nawe nibaza yuko ashobora kwegera hano akagira icyo abivuze ko nk'umutama wacu, nk'umuntu akunda abantu bose, adacaguye, ataraba ngo ujya afise ubusage cyangwa ujya nta busage afise. Aba n'abandi mu bagize ico gikorwa bakaba bagize ico bashikirije ku munezero bari bafise wo kubona batanguje ico gikorwa, bakaba banagiriye ko bakira n'abandi bipfuje kwinjira mu ba Rasta. Twagomba tubacire ku mayange ibikorwa bigiye gukorerwa ngaho. Uwo mugambi murabona n'umugambi wagutse. Aha zigishirizwa icongereza, niho umuhinga mu kwigisha icongereza Baki John azokora igikorwa cyo kwigisha icongereza. Abakeneye kwiga icongereza ngaha, urya yarigishije muri Tanzania icongereza kandi n'ubu asanzwe ari umwigisha. Ico gikorwa azogikora ngaha. Tuzozana ibidandazwa vyakozwe n'abarasta, ibintu bijanye no kujisha, ibintu vyo guhingura ibintu mu bindi, hanyuma ivyo bidandazwa bidandazwa ngaha. Aha hazoba hariho na resitora izo ya koperative. Abakeneye kwivuna umusase ngaha bazoca ngaha bafungure. Hanyuma n'ibindi bikorwa tuzokora vy'uburimyi n'ubworozi, hazokoza imigambi myinshi. Hanyuma iki gikorwa murabona igikorwa gikomeye turiko turagomba yuko umuziki uba akazi. Abenshi iyo bari bumvise umuziki bavuga ngo ni ibintu vyo kwinezereza, n'imyidagaduro, ni ukwinezereza. Mugabo ikintu cose ukora utegerezwa kukibyaza umusaruro. Ni ukuri jewe kuva ubaye bwa mbere kubona mbona ndi mu bantu nk'aba b'abarasita, kubona begerana n'ukuri bakagira ikintu bafunditse, bakagomba gushyira mu ngiro, ni inyungu ya mbere ku gihugu. Kuko nk'uko bama babivuga canke umushinga ntayo yabivuze, kuba umurasta si ma dreads. Ma dreads si bwo burasta. Ico basigura uburasta ni ukugira neza, ni ukureka kwikumirako, ugomba gukorana n'abandi urukundo, mu rukundo, cane cane mu rukundo, gushikira hamwe. Aha rero icyatumye jewe ndavyemera kugira ngo nemere kugira biro ibera ahangaha ni uko je nsanzwe ndakunda abarasta. Je ndi umurasta wonyene w'umukunda. Rero nahereye ndavye imyaka maze, nahereye kuba umurasta kuva 69, niho natangura kuba umurasta. Urumva ko atari vuba, imyaka ari myinshi. Nico gituma niperemese nkavuga ati jewe ikintu ndagishigikira ico arico cose citwa umwuga, dukeneye kugikora mw'ishirahamwe ryacu. Naho uzobona umuzehe, uzokora ibyo ushoboye. Canke wigisha abandi. Ni inyungu ya mbere izoba ibonetse ku gihugu, kubona abarasta bashobora kugira ikintu biyemeje gukora. Jah Rastafari. Aryohewe cyane na jewe, murakoze kabisa kumpa akajambo gato. Nanjye nagira mvuge akajambo gatoya ku byerekeranye na rasta. Aho abantu benshi batazi rasta ni giki, mugabo rasta icyo nobabwira si icyo wigira, si ikintu wigira ngo je ndi rasta ugenda uvuge. Rasta ni ubuzima, rasta ni icyo umuntu aba yararemanywe. Rasta ni ukuvuga ni wa mutima gusugumira gukora ibyiza. Harya naho wumva bavuga Babiloni, burya rasta na Babiloni ni ibintu bibiri biba mu muntu, ni imitima ibiri. Kurya wamwumva umutima umwe ukubwira kora iciza, uwundi kora ikibi. Sasa urya umutima ukubwira kora iciza, urya ni wa murasta bari muri we. Umaze kubukurikirana urya mutima ukubwira kora iciza, urumva ucuba muri vya vyiza vya rasta. Ukurikiranye urya mutima nawe ukubwira ati kora ibi, ukaguma ubikora uko ukubwiye, ubu urwaye muri wa mugwi wa Babiloni ko tubivuga. Urumva rero Babiloni si ikintu kimwe, rasta si ikintu, rasta ni mpwemu ibiri mu muntu. Kurya niyo bavuga ati tugwana n'abantu batagira inyama n'amaraso. Aha tugwana n'ikintu kiba kiri muri twebwe. Urumva turi mu rugamba mu bisanzwe. Niko bimeze. Urumva umuntu wese numuhamagarira kuza kugira twigishanye rasta ico ari cyo, twigishanye, twongere twibukanye yuko rasta ari ukukora ibyiza, ibibi tukabishyira ku ruhande, kugira duhe intebe umurasta, twese twibera abarasta mu gihugu cy'u Burundi. Murakoze cyane. Iyo mfise ingabire zirenze hafi zitandatu kandi zingabire, muri izo ngabire rero, ku ngabire imwe muzo mubona ko nkenewe mu ebana agenda hari ata kintu usabye pour gratuit. Ndi umukinyi w'ubugenegene, comédie, film, ndi umuproducer wa video, producer wa nze wa recording, mastering music, ama beat. Ibyo byose abazoba bifuza mu barasta kubyiga ko barakora, nzoba mpari mpaka nyene. Tumye nsaba ko noja muri mugwi wanyu, kenshi uko bahora bawuvuga, hora numva uko bavuga ngo abarasta ni abantu sinzi sinokwirwa ndabivuga cyane, ngo naratohoje nsanga sivyo, ari nacyo gituma nashimye ko nawujemo uno munsi. Ivyo birori bikaba vyarangiye mu munezero udasanzwe, aho basangiriye hamwe no mu kuryoherwa, batamba bakoresheje zimwe mu ndirimbo abo barasta bagiye bariririmbira.